Tuni March kha ni 9 ni-in ah Iran galvai update tawmkhat bawlsukna nei leuleu ni. A masa in ah Iran makai Khamenei i ta pen Iran a thuai a theih gawngsawng ci-in ah, a Mangpau hi leh bel supreme leader ci-in ah hong nusiasa Ali Khamenei i panmun pen tamara president cih bang hi khin lo in ah, biakna vai ci ding maw, tua lama makaipi mate. Hih makaite in ah pen a gam sung khempeuh a ut bangin ah uk thei, a galkapte uh a ut bangin ah sai thei, nasepna pen a lian pen panmun hi. Ahi zong president cih bang hi lo maw, tua khat zong a om hi in ah, tua pen a beisa in ah Ali Khamenei i hong nusiat khit tak ciangin ah a panmun zaluah ding pen a kiteel ahi hi. Mi thum kiteel in ah Assembly of Experts ci-in ah hih Iran gam sunga mipil tuamtuamte i kipawlna, tua sung pan amau a hoih a sak pen a teelkhiat ding uh hi. Tua tawh kisai in ah tu-in ah teelkhia ta in ah Ali Khamenei i a tapa nih, a tapa nihna pa maw, kum 50 le kum 7 a pha khat pen tu-in ah hong teelkhia ta uh ahi hi. Amah ahih leh pen a pa gei-ah ci ni, a pa tawh kinai takin ah nasem khawm kum 20 bang om khawm in ah gamvai hi ta leh nasepna pen a neih zenzen uh hangin ah panmun pen nei ngei peuhmah lo hi tuak hi. Ahi zongin ah a pa i zalaih dingin ah a tapa mah hong kiteel suksuak in ah, amah pen a muanhuai mahmah cih bang zong hi lo, a pilna sang hi cih bang hi zong hi lo in ah, ahi zongin ah hih Assembly of Experts te in ah bang hangin ah hih pa teel hiam cih pen zong a lunglut huai thu khat ci ni maw. A pa zaluah ding pen amah pen kilawm penpen hi ding ahihna tawh zong bel a pia uh zong bel hi tuak hi. Hih Mojtaba in ah pen gamvai tawh kisai in ah bangci pan lakna nei a mate, ama i nasep nop pen koici dan hiam cih pen a kithei lo hi mah leh a pa bangmah in ah zong pen hih biakna vai tawh kisai in ah a khauh mahmah, a gilo mahmah nam khat zong ahi hi. Tua bek tham lo in ah Israel, American cihte a kipan Europe lamte cih khawng pen a deih het lo mi khat zong na hi citciat hi. Hih Iran gam sunga supreme leader cih pen den a gensa mah bangin ah amau biakna lam hi ta leh, gamvai ah hi ta leh, panmun a lian pen a ut bangin ah gam sung a uk thei makaite hi mawk hi. Tua ahih manin ah hih amau i gam sung ki-ukzia tawh kisai pen ei Kawlgam lama Aung San Suu Kyi mate, a thudotpi in ah kinei i cih dan mah in ah tua dan nam maw, amah lah Aung San Suu Kyi pen president tamara lah hi khin lo napi in ah tamara i tungah ci ding maw, a thudotpi in ah om toh dan mah in ah hih Iran te i ki-ukzia khat pen a lamdangpi khat zong hi. Amau pen biakna lam tawh kisai in ah ki-ukna pen a khauh pai zaw maw, a dang gam dangte bang lo in ah hih Iran Muslim te pen khauh phadiak hi. Tua ciangin ah hih makai kiteel vai tawh kisai in ah Donald Trump in ah bang gen hiam cih leh, ko lam panin ah thukimna ngah dingin ah zong ka kilamen uh hi ci-in ah ABC News te tungtawn in ah pulakna nei hi. Ahi zongin ah kithukimna, kiuitui theihna, kiho theihna a om kei leh pen tua kiteel thak pa in ah zong sawt pen nungta zo lo ding hi. Iran tawh kisai in ah pen kei bangin ah kumpi kician Iran a sungam ding pen ki-om pakpak lo ahih manin ah kum 10 sungin ah kumpi khat vei tak kilaih cih, amau i gam ukzia tawh kisai khel ding pen kideih lo hi. Tua galvai tawh kisai mate, tua Iran kikap vai tawh kisai in ah cikmah hun ciangin ah kap a kul nawn lo, kumpi gilo in ah a sep theih nawn loh nadingin ah na kisem suak ding ahihna Donald Trump in ah pulak khiatna ong nei hi. A gennop bulpi in ah i et tak ciangin ah Iran pen kuamah in ah sungam pak lo, kei lo buangin ah kuamah in ah pen Iran pen sungam peuhmah lo hi. Hoihtakin ah tua gambuaina vai tawh kisai in ah nasepna a kineih suak kei a leh pen Iran gam pen buai kikkik ding, kumpi gilo pen kah kikkik ding ahih manin ah tua tawh deihtakin ah vai siansak ding pen thupi mahmah hi. A beisa a kipan ah hih Iran ten pen mi lausak den, mi a tawng den gam khat hi in ah, tua kal khat a kipan in ah pen hih bang nasepna, hih bangin ah mi lausakna cihte peuhmah a nei nawn zo ding uh hi lo ding hi cih pen zong ka gen ngam hi. Iran galvai tawh kisai pen tupna ngiamna tangtung dong kisem suak dingin ah hih bangin ah nasepna a neih kei leh amau i kalsuan zia amau i ngimna tupna pen Middle East lam pen lamang ding mate. A lau bangci de amau i Iran khut nuai-ah a koih nuam uh ahih maninah nasepna a neih theih nawn loh nadinginah na a kisem ding ahi hi cinah zong Donald Trump inah pulakna hong neikhia ahi hi. Tua USA tawh kilemna a lem kei le tua hong ngah thak ahi Mojtaba zong pen a sawt lo inah hong kithat lum pah kha ding maw? A deih a git loh veve a a lungsim uh a khiat tuan kei a leh. Tua cianginah Iran te lam paninah American te i radar vanlam nasepna a minthang mahmah a THAAD a kici namte mate tuate pen suksiatna ka nei thei uh hi cinah social media tungtawninah hong pulak hi ahi. Tua vai tawh kisai inah pen koici dan ciang tung ding hiam, amau bang galvan tawh susia thei hiam cih zong a lunglut huai khat hi. Tua bek tham lo inah South Korea lama galphual paninah hih THAAD dongci nam missile namte zong pen Middle East lamah puak dinginah gelna nei in galkap, American galkapte pen sumtum pusuakinah nasia mahmah hi cinah South Korea te i media te i genna tungtawn zong kitheikhia hi. Hih South Korea a galkap koihte tawh kisai inah pen North Korea kumpipa Kim Jong Un pen gilo mahmah bek tham lo inah South Korea te a to thapai, a phin thapai khat zong ahihna dungzui inah American te lam paninah a dalna ci ding maw, a bang lo khat a piang kha leh cih ngimna tawh pen a South Korea ah galvan tuamtuam nasa takinah zong a koih uh hi. Tuate pen tu inah American te lam paninah hong tuahkhia ahihna pen South Korea media te i genna tungtawn inah zong hong kitheikhia hi. Tua banah a Sente inah Iran te pen hih rocket missile te lot nadinginah namgimtui a kizang tuate pen piasim hi cinah a thuthang pawlkhat zong om maw? Tuate tawmkhat a etsukna nei ni la. South Korea media te lam paninah genna uh ahih leh USA American te i vanlengpi galkap puakna, galvan puakna vanlengpite pen sumtum pusuakinah hong nasia mahmah hi. Hih tawh kisai inah American galkapte pen South Korea a dal ding, North Korea te i tawnna vauna hanginah hih American tenah a koih uh ahi THAAD radar kici hih dongci missile rocket dalna a sensang mahmah mate, a hoih mahmah tuate pen lakhia inah hih Middle East lamah puak hi dinginah zong ki-um maw hi ci maw? Hih South Korea koih uh vanlam dalna bek hi lo inah rocket tuamtuamte zong Middle East lamah puak hi cinah a upmawhna om ciang bek hi ci maw hih amau American te i nasepna tawh kisai. Ahi zonginah hih tawh kisai pen kipsakna a nei lian kuamah om lo. Tulaitakinah pen hih Iran gal vai sung mah inah South Korea te tawh amau gal dozia kisinnate zong a neih uh ahi hi. Hih a neih hun sunginah hih a galvan koihte uh pen a hempak hi ding maw, ahih kei leh a Middle East lamah a puak takpi hi ding maw cih bel a kician sitset inah bel a thei ki-om lo mah hi pen a upmawhna ciang hinah a Middle East lamah galvan puak hi cih ciang hinah a kithei lian inah bel a pulak lian bel om sam lo hi. Hih tawh kisai inah a bang hanginah a South Korea te gama koih uh galvan hoih tuamtuamte lakhia a Middle East lamah puak nuam uh hi ding hiam ci zong a ngaihsut huai khat ahi hi. Tua cianginah dena a Iran te lam paninah American te i galvan a nasia mahmah a radar THAAD a kici mate hih vanlam dalna tawh kisai pen a minthang mahmah ahi hi. Bangbang a leng zong rocket a hoih mahmah ahi zonginah vanleng a hoih mahmah ci ahi zonginah a pai peuhpeuh a kapkhia thei. Hih THAAD radar vanlam dalna tawh kisai inah li pen ka kap zan thei uh hi ci hi. Hih zahtakinah a hoih galvan pen Iran tenah koici kap bang tawh kap a mate koici sep thei hi ding hiam ci zong a lunglut huai mahmah khat hi. Hih radar THAAD vanlam dalna tawh kisai inah tang khat cianginah a kap man a beizah pen a kibawl man dollar inah pen teng 300 kim bang a bei ci mawk maw? Tua hinah a olzat theih ding zong hi lo. A lauhuai mahmah ding dinmun a tun tak cianginah a kizang ngam pan ding galvan khat zong ahi hi. Tua bek lo inah hih USA pen hih radar system te mate vanlam dalna minthang mahmahte pen giat khawng bek a neih uh hi cinah zong media te i genna tungtawninah zong om hi. Iran tenah hih galvan radar system te pen susia thei takpi uh hileh American tenah giat bekbek a nei uh li bek hong nei ta ding suak hi. Hih tawh kisai inah American te i galvan peuhmah pen Iran tenah susia zo ngei lo ding hi cih theih khit zong om lo hi. Amau pen Sen le Russia te zong a kop inah nasem khawm veve uh ahih maninah amau galvan bang pia sima mete amau galvan hoih bang nei cih pen gen theih khit liat om lo mawk hi. Ahi zonginah langkhat pan beka pusuak hinah American te lam paninah a dawnkikna bel om nai lo maw, dawnkikna ong nei leh a hi takpi le hi takpi lo zong bel ong kithei to sam in cin. Lamkhat pan bel American in giat bekbek a nei takpi ahih leh bangbang inah a susia thei lo dinginah a bawl uh hi sam ding ahih maninah a dang gamdang tuamtuamte pilna bangzah takinah om ta zonginah American pen batpak zawh ding hi sam lo ahih maninah a suksiat zawh taktak ding zong bel lamkhat pan bel upmawhuai khin sam lo hi. Tua cianginah dena i gen ahi Iran te pen a Sen tenah a missile rocket lotna a kisam ahi namgimtui pia sim hi cih vai tawh kisai inah media tenah bangci gen uh hiam cih leh Iran ten baw nih pen Sen lamah pai hi. Tukal sunginah pen Iran pen zuan kik zo ta ding hi cinah zong pulakna i nei uh hi. Hih ten baw a paite tawh kisai inah khat inah pen Malaysia lam nawk inah pai hi. Khat bel a mun dang tawn cin hi maw, gen lian kei inah. A beisa inah Iran tenah hih amau i tuipi gei mete hih Oman tawh kikal dungsuk pen a khakcip uh ahi hi. Hih khakcipna uh mun a neu mahmah guntui luang khat hinah mita 200 kim khawng bek a kigamlatna khat hi. Tua ahih maninah Iran tenah hih pen a paisuk a paitawm le ka kap ding uh hi cih lausakna ci nei mete namgimtui pia om leh cinah a khaktan uh hi. Tua tawh kisai inah a beisa inah Donald Trump inah hih mun pen ka uk ding uh hi. Leitung bup ah hih namgimtui man a khan loh nadinginah zong na ka sem ding uh hi cinah zong pulakna ong nei hi mah leh tuni tan ciang bel sepzawhna nei maw nei lo cih kithei nai lo inah, ahi zonginah sepzawhna a neih nai lohna pen tua Sen gam paninah ten baw nih a paisakte pen tua ciah kik tak uh cianginah Oman le hih Iran kikal gundung to ah tuipi to ah pen tawn ding hi cinah zong kitheikhia ahih maninah hih vai tawh kisai mete hih gundung pen American te lam paninah ukcipna pen a neih zo nai lo hihna zong kimukhia thei hi. Hih dan i tak cianginah pen i Russia te lam panin amau galvan a huh cih bang hih sam lo hanginah thukan lamah mate a na kan sim, amau thupuak sim lamah naseppihna, huhna panpihna neihna Sente lam paninah rocket missile lot nadingin a kizang namgimtui tuate huh cih bang hinah, tua bek tham lo inah tuinah South Korea a om American tenah amau i galvante zong honpi khat tua hi cinah zong thuthang ong gingkhia ci ni. Tua hinah hih dan i et tak cianginah American te zong pen kilimpat sawm mahmah cih zong kimu thei. Tua cianginah Iran te zong pen dual tuan lo mate, rocket lot nading, missile lot nading zong namgimtui khong pua hi ciat cih khong i et tak cianginah galvai tawh kisai pen a manpak ding hi lo cih pen kimu thei hi. Ong nasia to so suak henla hileh bangci dan ciang ong tungto ding hiam cih zong ong lunglut huai to semsem in cin, Trump in a beisa hun a kal li sung ka zo ding hi cih vai tawh kisai na pen ong hi zo takpi ding hiam cih zong pen lunglut huai to mahmah kha ding maw. Tuni a hih Iran galvai tawh kisai inah update i bawlna tua zah tawh a mansak hi ni le maw.